Pawehˇ htaꞈ ma nyi ma hk'aw dawˇ a le, te maˇ g'a lawˬ ve ceˇ. Oˇ htaˇ ngaˬ le a shaˍ 30 kaꞈ taw ve, teˇ vaiˇ hpaˇ ve teˇ hkawˇ 10 taˉ g'a yoˬ. Hk'e le a meh ve, teˇ vaiˇ hpaˇ ve taˉ nyi maˇ g'a hpehꞈ ve. Oˇ htaˇ ngaˬ shaˍ bawˇ ve chi teˇ taˇ pawˆ leh ka taˇ taˇ g'a yoˬ. A meh ve, pehˉ hpehꞈ leh pawˆ leh ka taˇ taˇ le nyi maˇ g'a. Lehˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ mehˉ teˇ yanˇ ve nawˬ ve awˬ to chi awˬ g'a shaˍ nyi kaꞈ ve law. Hk'e ve nawˬ te gaˇ ve nawˬ te maˇ g'a law. K'oˆ gaˇ ve meh. Hk'e pa taw yaˇ nyi liˇ hpu a le g'awˬ leh, nawˬ ngaˬ a shaꞈ te ve nyi chi ve ha hk'awꞈ daꞈ ve nyi dawˇ g'awˬ cawˇ ve meh. Hk'e leh baˬ daꞈ leh te leh chehˇ leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ cawˬ. Chaw mawˇ chaw kehˬ leh teˇ hpaˍ leh bon leh cawˇ la chi, chi leh hpehꞈ chehˇ chi htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ meh. Hk'e ve yaˇ nyi liˇ hpu g'awˬ tuˬ chi ve htaꞈ g'awˬ leh ngawˬ k'ai te yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaw sheˍ meh. Leh hk'e pa taw leh, yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve bon yehˬ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ yaˇ nu hk'a pehˍ vaˇ la tuˬ htaꞈ liˇ hpu nyi chi teˇ maˇ dawˇ leh G'uiˬsha maˍ ve pa taw leh chehˇ ve leh maˍ sheˍ yaˇ oˬ. Leh hk'e pa taw leh, a nyi liˇ hpu chehˇ g'a kaˇ g'a na te yanˇ htaˇ, nyi ma pa leh a ve chaw mawˇ leh mehˉ lawˬ heh bon yehˬ k'ai sheˍ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ liˇ bon yehˬ k'ai cawˇ lawˬ heh. Hk'e ve yaˇ nyi, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ shaˍ cawˇ cawˇ G'uiˬsha hk'oꞈ kanˉ te cawˇ cawˇ heh, teˇ nyi kehˉ ve mawˇ yoˬ k'ai te a tuˬ mehˉ lawˬ leh, dawˇ tuˬ liˇ hpu nyi chi htaꞈ liˇ g'a tuˬ meh. Leh hk'e pa taw, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha bon chiˇ mvuh shuˍ yaˇ leh, bon lawˬ shaˍ leh g'a shawˍ, teˇ ceuˬ le teˇ kaꞈ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, a nyi awˬ lawn chi htaꞈ bon k'ai tuˬ yaˇ oˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ jaˇ sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˍ maˇ hk'e meh ha shaꞈ g'a te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve ha pehˇ sheˍ nawˬ ve kanˇ paˆ hk'aw lo pa taw leh, ngaˬ heh tawˇ shaˍ ha leh chi hk'aw g'a hpawˇ sheˍ leh, nawˬ ve awˬ bon pa taw yaˇ. Ngaˬ heh miˬguiˬ chaw yaˇ shaꞈ te teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ heh awˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ hpaˉ daꞈ k'ai sheˍ, viˇ k'ai sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e le G'uiˬsha nawˬ g'awˬ ngaˬ heh chaw yaˇ htaꞈ g'a ca sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ bon yehˬ cawˇ yehˬ la sheˍ leh awˬ g'aˇ nu sheˍ G'uiˬsha lo mvuh chehˇ-oˬ. Yehˬ heh hk'aˬ lo g'a chehˇ le, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, k'awꞈ k'oˆ leh nawˬ mehˆ hk'aw suhˍ nawˬ htaꞈ te tcuhˉ teh leh tuˬ piˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ te ha kaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shaˍ mvuh htaˇ a shu miˇ hk'aˇ hpehꞈ te laˬ sheˍ, k'ai sheˍ laˇ chi kiˇ chi awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve pa taw leh, bon yehˬ cawˇ yehˬ maˇ gaˬ sheˍ le, G'uiˬsha nawˬ mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Ha lehˬ ha k'a yeˬ laˬ leh, ha lehˬ ha k'a yeˬ lo k'awˇ ve htaˇ kaꞈ gaˬ nawˬ hui sheh k'ai leh, awˬ yanˇ awˬ suhˍ hpawˇ nawˬ bon yehˬ cawˇ yehˬ k'awꞈ laˬ ga tuˬ le a, nawˬ hui sheh leh k'a sheˍ. Yaꞈ shawˍ liˇ hpu g'awˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ te yanˇ htaˇ le a, k'oˆ paˍ leh na paˍ teˇ hpaˍ htaˇ lo nawˬ hui daꞈ caˇ shaw hpu hui sheh k'ai leh gaˬ sheˍ. Tawˍ chi tcuhˉ chi hpehˇ bawˇ nyi ma hk'aw tawˍ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ hk'aˇ fiˉ teˇ hpaˍ yuˇ hk'a leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaˇ htaˇ, tawˇ sha gawˬ leh ha lehˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ hui sheh k'ai leh gaˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa geh leh tuˬ lo leh chiˇ mvuh yaˇ oˬ. Aˍmenˍ. Liꞈ hpu awˬ lawn htaꞈ a ceh k'oˆ maˍ gaˇ te yaˇ. Aˬ htoꞈ pa taw leh oˇ ve chaw yaˇ teˇ pehˍ dawˇ sheˍ lehˬ, liꞈ hpu g'awˬ hk'e ca kaˇ bawˆ laˬ sheˍ leh dawˇ sheˍ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a liꞈ tawꞈ hk'a cawˇ sheˍ, jawˇmawˇ ve history teˇ hpaˍ ca bawˆ laˬ sheˍ, kanˇ paˍ cawˇ sheˍ, awˬ meh awˬ hponˇ iˍ sheˍ, president teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, king maˇ k'oˆ, awˬ lawn bawˆ laˬ sheˍ, awˬ paˇ hk'aw maˇ bawˆ g'a-oˬ. Awˬ haiˬ hk'aw maˇ bawˆ g'a-oˬ. 20 30 hk'aw hk'aw lo bawˆ sheˍ mehˍ ve. Hk'e te yaꞈ nyi liꞈ hpu sheˍ g'awˬ, awˬ haiˬ hk'aw mehˍ mehˍ, 1500 hk'aw awˬ hk'aw lo bawˆ tawˆ laˬ sheˍ mehˍ. Ca dawˇ maˬ tawˆ leh, hk'e te k'oˆ gaˇ yoˬ. Teˇ co-e pe le teˇ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˍ leh k'awꞈ bawˆ leh, teˇ co-e pe le teˇ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˍ leh k'awꞈ bawˆ teˇ yanˇ htaˇ, leh leh hpaˍ chaw lawˬ liꞈ hpu nyi chi a viˉ nyi te sheˍ, 1500 years spend their time. Hk'e ve 1500 hk'aw hk'aw lo liꞈ hpu nyi chi a bawˆ chi g'awˬ nawˬ ngaˇ shiˍ ve yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw chi 23 k'oˆ sheˍ leh, leh awˬ piˍ awˬ 30 hk'aw k'oˆ sheˍ. Hk'e ve hk'a peˇ ve 60 hk'aw k'oˆ sheˍ. Nyi chi ve 60 hk'aw k'oˆ nyi chi ve 1500 hk'aw k'oˆ leh, hk'e ve bawˆ paˍ teˇ hpaˍ shu le. Bawˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ chaw leh g'aˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Bawˆ paˍ leh awˬ hoꞈ htaˇ lo ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh prophet teˇ hpaˍ awˇ chi awˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Liꞈ hpu nyi chi 60 hk'aw k'oˆ bawˆ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh nyi chi ve ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ bawˆ chi awˬ yanˇ hkawehˇ tawˍ ma a yiˇ yaˇ le lo 1500 hk'aw lo bawˆ laˬ sheˍ ce. Awˬ piˍ awˬ hk'aw lo 1400 hk'aw bawˆ laˬ sheˍ mehˍ. Awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo 100 hk'aw bawˆ laˬ sheˍ k'oˆ gaˇ sheˍ. 100 hk'aw Yeˍsuˆ k'awꞈ te leh Yeˍsuˆ mvuhˇ naw hk'aw taˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yoˇhanˬ lehˬ, awˬ kaꞈ tehꞈ lo k'oˆ laꞈ sheˍ, teˇ hk'awꞈ hk'aw lo awˬ yanˇ yuˬ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e ve liꞈ hpu neˬ chi ve mvuhˇ htaˇ lo bon ce leh aˬ meh yaˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te le k'oˆ ve, mvuhˇ htaˇ lo liꞈ dawˬ bon te yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ leh ve bon te leh awˬ g'aw chiˇ maˇ cawˬ meh. Hk'e bon ca ve liꞈ leh awˬ chaˇ te maˇ cawˬ, verse maˇ cawˬ. Hk'e k'oˆ yoˬ. Leh hk'e, kaꞈ la k'oˆ hawˉ ve hk'e, awˬ miˇ miˇ hk'e po k'ai po pa k'ai leh, awˬ hawˉ nawˬ dawˬ bon te taˍ yoˬ. Hk'e ve awˬ yanˇ neˬ chi awˬ hk'aw lo liꞈ hpu neˬ chi htaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ chapter hk'e leh verse yuˬ tawˆ te ve chi liꞈ mvuhˇ jaˇ ve meh. Chapter yuˬ tawˆ te yoˬ. AD 1228 hkawˇ hk'aw lo yuˬ tawˆ ve meh. Hk'e ve maˇ jaˇ shawˍ ve htaꞈ nyiˇ hkawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh, 28 AD awˬ hk'aw lo g'a meh teˇ panˇ k'awꞈ hpaˇ ve leh, nyi ca shawˍ ve te htaˇ, hk'e ve chapter yuˬ tawˆ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e liˇ ve leh mehˆ shiˍ teˇ pawˆ verse k'awꞈ pehˍ tawˆ sheˍ. Verse k'awꞈ pehˍ tawˆ sheˍ ve k'o, 1550 awˬ hk'aw lo, AD awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ laˇ sheˍ meh. Hk'e ve k'oˆ gaˇ ve liꞈ hpu neˬ chi ve a yiˉ iˍ jaˇ ve pa taw leh, chaw ciˇ g'a leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu pa taw leh hk'e taw taw a yiˉ iˍ cawˬ ve yoˬ. Leh hk'e liꞈ hpu neˬ chi htaꞈ chaw ciˇ g'a leh yehˇ leh yaˇ nyi nawˬ ngaˬ ve yehˇ sheˍ. Awˬ lawn ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw leh maˇ pehˉ g'a maˇ mehˉ g'a. Liꞈ hpu neˇ maˬ laˬ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ miˬguiˬ chi shaw k'oˆ laˇ hk'a ve shaw mehˉ ve liˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ mehˉ ve sheˍ, chi ve yaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Oˇ hk'e hk'e pa taw yaˇ nyi liꞈ hpu neˬ chi ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, a nyi dawˇ ngaw tuˬ liꞈ hpu a yiˉ iˍ jaˇ lawˬ. Hk'e ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ, awˬ ceh maˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Tuˬ chi teˇ maˇ a nyi naˍ g'a cawˇ ve meh. Oˇ hk'e hk'e ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ awˬ ceh maˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ leh k'oˆ ve, yaˇ nyi liꞈ hpu k'oˆ laˇ sheˍ a nyi ngaw le, a nyi ngaw leh, cuˇ yiˍ piˇ chehˇ liꞈ 12 a teˇ te leh hiˍ maˇ awˬ hk'aw lo g'aw ngaw leh 22 le g'aw baˬ sheˍ yaˇ. Hk'e g'aw ngaw ve, nawˬ nyi ma ngaˬ nyi ma ha hk'aw te la juˇ sheˍ le. Hk'e ve yaˇ nyi nawˬ liꞈ hpu chi teˇ tawn ha g'aw ngaw ve, nawˬ ve nyi ma ngaˬ ve nyi ma ha la juˇ sheˍ g'aw, nawˬ a meh liꞈ hpu chi g'aw sheˍ te yanˇ htaˇ hk'aw nawˬ a shaꞈ hpehˇ gaˬ leh, uˬ ve a le nawˬ hk'a pe meh g'a dawˇ ngaw sheˍ meh. Hk'e ve yaˇ nyi g'aw sheˍ te le, yaˇ nyi ve yawˇ g'a dawˇ ngaw le, a ngaˬ 30 hk'a a shaꞈ hpehˇ pa taw liꞈ hpu chi g'aw te htaˇ ngaˬ liˇ G'uiˬsha ca cawˇ lawˬ hpehꞈ k'oˆ sheˍ. Paw htaꞈ meh htaꞈ hpehꞈ sheˍ, suhˍ chi chi kaꞈ teˇ pa teˇ g'aw ve, ngaˬ a shaꞈ suhˍ chi chi kaꞈ, ngaˬ maˇ liꞈ hpu k'oˆ laˇ sheˍ, ngaˬ cawˇ jaˇ lawˬ hpehꞈ, nawˬ liˇ chi hk'e g'a dawˇ sheˍ. Hk'e pa taw leh liꞈ hpu haꞈ g'aw g'aw shaˍ leh, Kaˇlaˇ ve g'aw leh Laˇhuˍ ve g'aw ve a leh nyi chi hk'e ca ve, cuˇ yiˍ piˇ chehˇ liꞈ k'oˆ chi awˬ, Ecclesiastes k'oˆ sheˍ, chi a shu liꞈ hpu leh a ceh g'aw haꞈ g'aw sheˍ. Ecclesiastes k'oˆ sheˍ, chapter 12, verse 1 te leh 8 te g'aw g'aw shaˍ leh, hk'e k'oˆ sheˍ, 1 hk'aw lo, So remember your Creator while you are still young, before those dismal days and years come when you will say, I don't enjoy life. That is when the height of the sun, the light of the sun, the moon and the star will grow dim for you, and the rain cloud will never pass away. That your arm that have protect you will tremble, and your leg, now strong, will grow weak. Your teeth will be to choose your food, and your eyes too dim to see clearly. Your ears will deaf to the noise of the street, and you will barely be able to hear the mill as it grind or music as it play. But when the song of the bird will wake you from sleep, you will be afraid of high place, and walking will be dangerous. Your hair will be turned white. You will hardly be able to drag yourself along, and all desire will be gone. You are going our final resting place, and then there will be mourning in the street. The silver chains will snap, and the golden lamp will fall and break. The rope at the well will break, and the water jar will be shattered. Our body will return to the dust of the earth, and the breath of life will go back to God, who gave it to us. Useless, useless, said the philosopher, is all useless. Ngaˬ g'a leh, chi ngaˬ oˇ ve, okay, Laˇhuˍ liꞈ g'awˬ maw shaˍ leh, Laˇhuˍ liꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve na, okay, g'awˬ maw shaˍ. Laˇ huˍ ve liꞈ chi awˬ shiˍ anˇ chi Laˇ huˍ shiˍ ve g'awˇ ve yawˇ g'a leh naˉ chi na g'a ve mehˍ teˇ pawˆ leh, hk'e le awˬ shiˍ anˇ chi Laˇ huˍ naˉ ve hkawˇ, hkawˇ mvuh hkawˇ nehˇ jiˇ na ve le k'o, yaˇ nehˇ teˇ hpaˍ ceh na shiˍ le hk'e chi na leh, hk'e pa taw leh Laˇ huˍ shiˍ ve saˍ laꞈ ha te leh g'awˇ shaˍ. Nawˬ yaˇ nehˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ haꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ haꞈ dawˇ nawˇ. Na g'a cawˇ leh, nawˬ haꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha mehˍ. Yawˇ haꞈ dawˇ nawˇ ceh. Nawˬ yaˇ nehˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, chaw mawˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, hkawehˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ le, nawˬ haꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ haꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ, a nyi G'uiˬsha ca k'oˆ gaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha yawˇ nawˬ haꞈ te hpanˍ leh nawˬ awˬ to pa sha yuˬ ceh g'a ce. Teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ve, G'uiˬsha yawˇ nawˬ awˬ to hk'aw mehˉ ceh g'a ce yawˇ ve a shaꞈ ve yuˇ hkawˇ ve kawˆ nawˇ leh miˇ hk'aw geh ve ce, hk'e leh hpehˇ sheˍ leh miˬguiˬ chaw yaˇ ve yaˇ k'aw chi hk'e jaˇ chi hk'e taw leh kaˇ yaˇ. Hk'e pa taw leh, nawˬ haꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ haꞈ dawˇ nawˇ ceh. Nawˬ chehˇ maˇ peˬ awˬ chi haiˬ chi awˬ hk'aw yaˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, liˇ G'uiˬsha haꞈ dawˇ yaˇ oˬ. A meh chaw hk'a pehꞈ vaˇ chehˇ sha chehˇ shaˍ, maˇ na maˇ gawˇ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ nawˬ na tuˬ, teˇ nyi mehˉ teˇ nyi nawˬ ngaˬ na sheˍ yaˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ htaˇ le, nawˬ G'uiˬsha haꞈ yawˇ yaˇ cawˬ tuˬ k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ, peˬ awˬ jaˇ leh chehˇ sha miˬ sha jaˇ leh G'uiˬsha le kaˇ sheˍ ve maˇ te cawˇ k'oˆ gaˇ yoˬ. Peˬ awˬ jaˇ leh ngaˬ lo cawˬ leh teˇ na yaꞈ cawˬ yehˬ cawˬ chehˇ leh cawˬ heˆ caˉ cawˬ hpu shiˍ mehˆ hk'a pehꞈ cawˬ, oˇ tanˇ peˬ leh te leh G'uiˬsha maˇ dawˇ mawˬ sheˍ. Oˇ ve maˇ te cawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ. Hk'e ve, a nyi chi teˇ hpaˍ haꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ le, G'uiˬsha haꞈ yawˇ yaˇ ceh. Nawˬ a shaꞈ mawˇ la leh, mvuhˇ nyi haˍ pa miˬguiˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon awˬ g'euˆ nuˇ k'ai sheˍ hpehꞈ sheˍ la htaˇ le, nawˬ G'uiˬsha, nawˬ G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. Teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ve, nawˬ ve mehˉ hkanˍ ve sheˍ ve, mvuhˇ nyi haˍ pa miˬguiˬ shiˍ awˬ yanˇ awˬ le nuˇ sheˍ mehˍ k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ. A meh a nyi accident cawˬ leh, chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ kehˉ ve ve suhˍ chi chi gaˇ ve, mehˆ liˇ maˇ htaˇ awˬ lawn leh naˍ paw liˇ maˇ kaˇ awˬ lawn leh teˇ na yaꞈ k'oˆ ve mehˍ k'oˆ gaˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˉ hkanˍ nyi chi ve mvuhˇ nyi haˍ pa awˬ yiˉ nyi chi ve nawˬ awˬ pon nuˇ k'ai te yanˇ htaˇ, nawˬ ve k'oˆ gaˇ sheˍ, nawˬ ve physical nyi chi ve awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ. Miˬ hk'aw k'ai yanˇ gaˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'aw le G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ. Hk'e hpehꞈ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo, chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ, a shaꞈ kehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e maˇ hpehꞈ htaˇ le G'uiˬsha dawˇ nawˇ ceh k'oˆ sheˍ. Oˇ htaˇ nawˬ ve laꞈ k'awꞈ chi chi ve ve hpehꞈ la leh, nawˬ ve hkiˬ kuˇ liˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yaˇ oˬ. Nawˬ ve chi teˇ hpaˍ liˇ leh nawˬ mehˆ shiˍ liˇ awˬ g'euˆ nuˇ k'ai tuˬ yaˇ oˬ. Chaw mawˇ kehˬ ve lehˬ, awˇ ceˇ nyi chi maˇ k'oˆ mehˍ shu le. Mehˉ hkanˍ naˍ paw ceˇ laꞈ k'awꞈ awˬ g'aˇ ceh ve, a shu le g'a tuˬ yaˇ k'oˆ sheˍ, laꞈ shawˍ chi teˇ maˇ maˇ k'oˆ g'a. Hk'e ve, chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ la htaˇ le, a shaꞈ kehˬ pa taw leh chi maˇ taˇ hpehꞈ law, chi teˇ geh law, k'oˆ sheˍ leh, mehˉ hkanˍ maˇ htaˇ law, mehˉ hkanˍ teˇ geh law, mehˉ hkanˍ shehˉ law, k'oˆ sheˍ, laꞈ k'awꞈ liˇ chuˇ e law leh, shu tuˬ te law k'oˆ sheˍ, laiˉ teˇ cawˬ chaw yaˇ hk'aw hk'aw hk'e te sheˍ, G'uiˬsha liˇ hk'aw tawˇ hkawˇ te sheˍ hk'awꞈ jaˇ mehˍ. Hk'e pa taw leh awˬ ceuˬ chi pa nawˬ chi hk'e te maˇ gaˬ htaˇ le, yaˇ nehˬ htaˇ lo G'uiˬsha ca cawˇ lawˬ leh k'oˆ leh, liꞈ hpu a nyi maˍ laˇ sheˍ mehˍ leh. Nawˬ lehˬ moˬ chi chehˇ kiˇ haꞈ k'awꞈ jaˇ tuˬ yaˇ. Nawˬ yaꞈ k'awꞈ to chehˇ htaˇ, k'awꞈ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ tuˬ yaˇ oˬ. Nawˬ ve tcuh hpehꞈ moˬ liꞈ hpu k'ai leh, yaˇ miˇ geh zuhꞈ gaˇ sheˍ nyi ma liꞈ mehˉ pehˍ tuˬ yaˇ oˬ. Nawˬ lehˬ awˬ lehˬ miˇ ve g'aˇ jehˇ kiˇ lo k'ai chehˇ ce yaˇ oˬ. Oˇ htaˇ, yaꞈ k'awꞈ kaˬ lo cawˬ ce, oˇ htaˇ, yaꞈ k'awꞈ hk'oˆ lo kuˬ haw paˉ haw ce awˬ hkawˇ bon tawˆ tuˬ yaˇ oˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw mawˇ chaw kehˬ hpehˇ ve, moˬ kiˇ lo liˇ k'ai maˇ g'a. K'awꞈ jaˇ ve mehˍ chi chi ve ve leh, hk'e te a htoꞈ teˇ ceuˬ te chehˇ liˇ te maˇ g'a hpehꞈ ve mehˍ. Lehˬ tcuh hkeh liˇ hpu ve oˬ, naˆ tsuhˇ hk'aw tawꞈ geh chehˇ liˇ, naˆ lo geh ve maˇ lo hawˉ hk'aw tawˆ hpfuhˆ e leh, hk'e te teˇ hpaˍ chi a nyi ve chaw yaˇ ve nature ve awˬ hk'aˇ mehˍ. Hk'aw tawꞈ maˇ g'uˇ chehˇ liˇ G'uiˬsha ve kanˉ ve sheˍ ve hk'e pa taw chaw yaˇ hk'aw tawꞈ te chehˇ liˇ temporary แนะนำ htaˇ ngaˬ hui ve daꞈ shehˍ taw leh, awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A nyi ve a tuˬ awˬ hk'aw lo hpu tawˇ a tuˬ awˬ hk'aˬ ma hpehꞈ chi G'uiˬsha te a kanˉ pa taw leh, hk'e pa taw awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ chehˇ lo ngaˬ chehˇ lo ga tuˬ, teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ga lawˬ ce. Hk'e ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ga teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ awˬ to miˬ hpu a k'awꞈ k'oˆ tuˬ, oˇ ve yaˇ k'awꞈ kaꞈ lo a htoꞈ awˬ hk'oˆ k'oˆ tuˬ liꞈ g'oˇ ve, hkawˇ ce paˉ ce kehˉ ce awˬ hk'oˆ k'oˆ taˍ tuˬ yaˇ ce. K'oˆ gaˇ sheˍ a, co ha nyi ve G'uiˬsha chehˇ k'oˆ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chehˇ maˇ k'oˆ ce chaw teˇ hpaˍ k'oˆ hawˬ paˉ hawˬ kehˉ hawˬ ce, g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e ve hkawˇ ma hk'aw lo liˇ hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ lehˬ, yaˇ oˬ ce, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ htaˇ, nawˬ haꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ haꞈ dawˇ nawˇ. Awˬ lawn ve hpu caˆ cheˆ leh shiˍ k'awꞈ faiˇ hkuˇ k'ai tuˬ yaˇ. Naˆ bawˬ hk'aw a kaˉ nyi chehˇ ce, kaˉ caˆ cheˆ leh mawˇ hpu shiˍ hkuˇ k'ai tuˬ yaˇ oˬ. Chi ve teˇ maˇ haꞈ dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ laˬ ve teˇ hpaˍ, verse hkawˇ ma chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ k'oˆ gaˇ leh, hpu caˆ shiˍ caˆ cheˆ leh hkuˇ k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ, hk'e maˇ dawˇ mawˬ ve tcuh kiˇ maˇ shiˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, chi ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu caˆ shiˍ caˆ ve chi verse hkawˇ ma hk'aw lo kaˇ laˇ ve hk'aw ve ngaˬ shiˍ ve leh, The silver chains will snap and golden lamp will fall and break. The rope at the well will break and the water jar will be shattered. Hpu caˆ, shiˍ caˆ, k'awꞈ faiˇ, a kaˉ nyi caˆ hkeh cheˆ leh mawˬ k'o tehꞈ tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ ce chi teˇ maˇ a nyi cawˬ tiˇ ngaˬ shaˍ k'awꞈ k'oˆ tuˬ lehˬ, awˬ lawn teˇ maˇ silver chain k'oˆ chi ma lehˬ, silver chain k'oˆ chi, silver cord k'oˆ chi, a htoꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, a nyi chaw mawˇ chaw kehˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to nyi chehˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve ce. Hk'e ve silver cord k'oˆ chi g'awˬ tcuh kiˇ nu maˇ teˇ maˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ to nyi chehˇ ve awˬ hk'aw lo, the backbone hpawˇ lo, oˇ nawˬ nehˬ te maˇ cuˇ lo yaˇ ve ce. Nawˬ ve tcuh bon nyi chehˇ ve awˬ hk'aw lo, nerve system nyi chehˇ k'oˆ gaˇ ce. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ a shaꞈ kehˉ ve, nawˬ ve brain te maˇ lo yaˇ ve ce, nerve system nyi chehˇ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ hpehꞈ ve, nuˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nuˇ ve k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Hk'e pa taw leh yawˇ k'oˆ ce, silver cord is a spinal nerve. All nerves proceeds from brain. The cord will nervous system lose before death. Maˇ suh sheˍ htaˇ nawˬ ve awˬ caˇ sheˍ ve hpaˍ nuˇ ve ce, yawˇ ve ce, te k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Chi teˇ hpaˍ yawˇ ve ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ suh paˇ neˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, silver cord nawˬ ve nyi chehˇ lose hpehꞈ ve, awˬ liˇ caˇ maˇ g'a hpehꞈ ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ mehˍ hk'a lawˇ lawˇ hpehꞈ ve, henˇ ve maˇ mvuh taˍ ve, ka kiˇ lo hpehꞈ ve shiˍ oˬ leh k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Golden bowl chi a htoꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, golden bowl chi teˇ maˇ g'awˬ a nyi ve uˉ nawˬ nehˬ nyi chehˇ ve, kuˬ kuˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ce. Kuˬ kuˉ awˬ hk'aw lo chehˇ nyi chi a htoꞈ k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve, when unfit to the perform its functioning and nervous energy. A nyi ve kuˬ kuˉ uˉ nawˬ nehˬ chi kuˬ kuˉ hk'aw chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve te kiˬ te cawˇ chi awˬ g'aˇ awˬ shaˍ te tuˬ maˇ cawˬ, function maˇ te hpehꞈ ce. Chaw mawˇ chaw kehˬ k'oˆ k'oˆ ce leh, a htoꞈ k'oˆ chehˇ le nyi ma miˬ ve awˬ meh maˇ dawˇ nawˇ. K'oˆ ce leh, chaw mawˇ le leh g'a k'oˆ paˆ, oˉ k'oˍ le k'awꞈ caˉ nawˬ k'oˆ sheˍ leh caˍ tuˬ lo k'oˆ ce leh, teˇ pawˆ pawˆ e nawˬ ve k'ai sheˍ le cawˬ k'ai cuˇ sheˍ leh caˍ tuˬ lo k'oˆ ce. A ciˉ nawˬ cuˇ la nawˬ nyi meh k'oˆ gaˇ, nawˬ ve nerve system nyi chehˇ ve, brain awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Cells naˉ ve yawˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh, chi teˇ hpaˍ nawˬ ve teˇ nyi nawˬ suh taˇ nyi ve ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ control te ce, lose hpehꞈ lawˬ ce. Hk'e k'oˆ sheˍ lawˬ. Hk'e te, naˆ bawˬ lo caˉ, nyi hehˉ ce caˉ hkeh nyi chiˇ tuˬ ce, hk'e te, hpoˆ k'oˍ ve hkuˇ tuˬ ce, hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ leh, rope at the well or pitcher k'oˆ sheˍ lawˬ. To bring back blood to the heart, to all the blood flow to in your blood system, the soul into internal. A nyi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi chehˇ ve, k'ai yaˇ ce bawˆ yaˇ ce, awˬ caˉ chi teˇ hpaˍ leh leh paˍ shu nyi htaˇ k'ai kiˬ k'a cawˇ ce teˇ hpaˍ shiˉ tawˆ ve ce. Hk'e ve k'oˆ gaˇ ve, co ha awˬ lehˬ G'uiˬsha chehˇ lo k'awꞈ ve sheˍ k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve awˬ suhˍ chi k'oˆ ve leh, hk'e pa taw leh, caˉ hkeh leh hpawˇ k'oˍ nyi chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ caˉ teˇ hpaˍ k'ai chehˇ ce, awˬ ceuˬ k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ leh. Okay, hk'e pa taw leh yaˇ nyi awˬ, teˇ maˇ nyi maˇ nyi chehˇ cawˬ leh, hk'e pa taw hkawˇ maˇ hk'e k'oˆ sheˍ a leh, suhˍ maˇ teˇ maˇ g'awˬ, Oˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to ceˆ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e leh, nawˬ ve co ha-oˬ lehˬ G'uiˬsha geh g'a k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yaˇ-oˬ. A nyi miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ peꞈ te htaˇ awˬ to lehˬ g'a k'oꞈ-e, a shu Aˍdanˍ Eˇvaꞈ te g'a shiˍ taˍ ce teˇ maˬ leh nawˬ ve co ha G'uiˬsha miˬ keꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ceˇ lo k'oꞈ-e cawˬ ce, yawˇ chi hk'e te g'a ce G'uiˬsha. Hk'e pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ te leh G'uiˬsha yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hkawˇ naˆ tawˆ e te htaˇ, co ha G'uiˬsha geh k'oꞈ-e yaˇ. Lehˬ hiˍ maˇ lehˬ miˬ teˇ maˬ lehˬ, teˇ chaw-ehˉ awˬ bon maˇ cawˬ ce, teˇ chaw-ehˉ awˬ bon maˇ cawˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi hk'e k'oˆ ce yaˇ. A nyi miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ gaˇ ve-oˬ, miˬguiˬ hkawˇ lo a shaꞈ laꞈ te heˆ, tcuh kiˇ maˇ cawˬ lawˬ. Teˇ chaw awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ. Laˇ leh teˇ tcuh teˇ yanˇ leh teˇ laˬ ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ yuˬ lonˉ leh awˬ tawˍ yanˇ gaˇ ve, kehˉ ve mawˇ ve leh suh ve co ha G'uiˬsha shehˆ ve k'oˆ ve, teˇ chaw yawˇ bon maˇ cawˬ leh k'oˆ gaˇ ve. Hk'e pa taw leh a nyi a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ dawˇ nawˇ, nawˇ a hpaˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ laˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ chaw hkeh teˇ hpaˍ, awˬ yawˇ awˬ hkeh hpehꞈ pa taw leh G'uiˬsha dawˇ nawˇ shehˆ shiˍ ve chaw hk'a hpehꞈ cawˬ sheˍ yaˇ leh awˬ lawn ve, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ sheˍ haꞈ ca mawˬ ve, chaw mawˇ chaw hkeh le, yawˇ ve chi a hawˍ ve sheˍ hkeh yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ le, G'uiˬsha ca cawˇ sheˍ lawˬ leh k'oˆ gaˇ ve. Hk'e pa taw yaˇ nyi awˬ yanˇ chi hk'aw lo chi hk'e pa yawˇ leh a viˉ a nyi teˇ hpaˍ haꞈ maˍ teˇ chi yaˇ-oˬ leh chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ saˍ laꞈ ca dawˇ ca te leh ca kuˇ yaˇ sheˍ maˬ yaˇ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ ceuˬ liꞈ hpu hk'aw cawˬ laˬ pa taw yaˇ nyi nawˬ ngaˬ haꞈ hawˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw leh, chi teˇ maˬ yuˬ leh awˬ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ htaˇ lo lehˬ G'uiˬsha bon naˇ viˉ lehˬ, chehˇ sha G'uiˬsha chi awˬ bon g'a viˉ hk'aˬ hk'e hk'aˬ le le, sheˍ hpehꞈ ve lehˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw hk'aw nyi hk'aw shiˉ, a to teˇ ceuˬ te le, G'uiˬsha haꞈ ngaˬ hui teˇ maˬ dawˇ laˬ leh awˬ nuˉ awˬ te k'ai hpehꞈ ve, hk'aˬ htaˇ le cawˇ chi awˬ hk'aw leh k'ai sheˍ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la sheˍ yaˇ-oˬ leh, a shu nyi hk'aˇ dawˇ te nyi hk'aˇ dawˇ hpfuhˇ sheˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ ve a nyi sha cawˇ sheˍ lawˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw leh, nawˬ haꞈ haꞈ shehˍ hpaˇ haꞈ nyi ma taˇ mehˍ ve, suh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma taˇ mehˍ ve, nyi hk'e ve lehˬ dawˇ law piˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw hk'aˬ hk'e a pa hk'e k'oˆ leh, hk'e teˇ g'aˇ le le a vuiˬ jaˇ leh, na yuˬ a yeˇ pa taw leh, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve a nyi tawˇ geh na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ leh tawˇ geh bawˆ k'ai le leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu teˇ maˬ kaꞈ, liꞈ hpu teˇ maˬ kaꞈ